Hah? Ada asam dah. Asam apa kau? Karena muda. Hah, sudah asam karena muda like? Pokoknya balik salah. Apa piti gua? Labiannya beli oto, beli kulkas, beli spring bed, beli AC. Banyaknya karena orang mengidam kau mah. Atur ada kayu lu. Burung gagak, burung beong, kaduanya dilulu biawa, dan taraga kabalanjong, pai kamol memborong sagaroba, taraga nan lama-lama bali baju sapa taga bali sipatu nan warnanya nora. Buruang murai, buruang bondo, kaduonyo dikunya buayo, yola sansai badan ambo, dapet bini banyak pulau kandaknyo, awak bansai balaga kayo, ala jale dan nakarayo, onja urang diturukan pulau. Mangidam duo, memuek wak dan sakit kapalo sabala dulu tahan salero. Untuk kok tiswa kita kok kayo bali oto bali sadonyo lambe salero. Apa nan kau niyo? Baka jadi orang kayo udah lalu bakal rosajo indah namu aduh cari karajo. Kapalo raso mengaranyam de ula vaksin kapatang baru kata kak jenta cilantang. Burung gagak, burung beong, kaduanya dilulu biawa, dan taraga kabalanjong, pai kamol memborong sagaroba, taraga nan lama-lama bali baju sapa taga bali sipatu nan warnanya nora. Buruang murai, buruang bondo, kaduonyo dikunya buayo, yola sansai badan ambo, dapet bini banyak pulau kandaknyo, awak bansai balaga kayo, ala jale dan nakarayo, onja urang diturunkan pulau.
saro mangidam juo mamuwe wak den sakit kapalo sabala dulu tahan salero untuk kok tiswa kita kok kayo bali oto bali sadonyo lambe salero aponan kau niyo Baka jadi orang kayo udah lalu pakar sajo indah namu aduh cari karajo kapalo raso mengaranyam de ulah vaksin kapatang baru kata kak jenta jilantang